Khaws rau mej saib kuv tus hluas nraug tshab. Ua, zoo nraug dlav, txog kaj ntxhav tau ib tug tshab hab lav. Hmo no nws hu kuv mus noj mov, txuas yog noj mov xwb, txwj xwm caij nws lub txhib txhab saib. Yog lawm koj txwj xwm nws lub txhib txhab saib, txam tau a txwj maj npaj. Txhib txhab, Nkauj Mim hloov txhib txhab lawm. Niam laus Pav, cov ntaub ntawv ua tav lawm. Nkauj Mim, hnov has tas koj hloov txhib txhab no koj yog? Niam laus Pav, ces koj niam txawj nrug kuv txo dlav dlav hab nim. Ua yus, txwj tes zais las, nws thooj li cas muab lug rau kuv saib. Ua yus, zoo nkauj heev mas, zoo saib heev mas. Ceev phem koj li tas. Ua tsaug koj niam laus Pav. Koj cov no yog cov kws kuv nyiam hab. Kuv xyav hloov ib tug thooj li no hab. Ha? Nkauj Mim, kuv tsuas xav hloov ib tug txhab li hab, koj ceeb ua tus dlaab txaj. Ua cas koj saib kuv noob nyoog laug lawm, hloov tsi tau ib tug txhab lawm? Tsi yog, tsi yog niam laus Pav, Mej Yiv tsi yog ib txwm tub ceev zoo li a. Tub tsi tau pum Mej Yiv muaj dlaab ntxi dlua li mas. Tsi tau muaj dlaab ntxi mas, tsi muaj dlaab ntxi hab yam laaj nyob. Koj xyav saib mas, npaum dlaag xyoo lawm, tej nyuag maiv ub maiv no tub laug taag lawm. Tsi zoo li puas thaum txhab lawm. Tub tsi muaj zug li lawm. Niam laus Pav, niam laus Pav, txwj tes has koj mas, ua cas koj niam muab tej cov lug no has rau kuv? Ua cas yav taag dhau lug mej tub tsi qhuav tej cov na? Peb cov hluas txo daag tso luag ib nyuag plag tes dhau ces nov qaaj lawm. Koj saib peb ob tug li noob nyoog lim dleb dlaag, koj nrug kuv qhuav tau tub ua dlaag, kuv tseem nyob nab hu lwm peb naj nub sib ntsib, txaj muag heev a. Ai yas, thov zam txim las, kuv tub tsi tau xyav ntau dlaag hab, twb yog ob xyoos no kuv laug lawm, hais lus chis chis chaus chaus li es koj tsi txhob xyav li cas. Tab sis kuv xyav paub qhov tseeb, ntshai koj siv taag txaj ntau them mas. Siv taag ib nyuag me ntsis txaj hab mas, xav khoom plig tej, npaus nig noj mov tej, ua ke mus saib movie tej, muab suam lug taag hab nto txaj hab ni. Nkim xus loj ntug ko, nws zoo nraug loj ntug ko, muaj nuj nqes heev, hum sab heev. Yog has tas kuv tsi sib zug mas ntshai kuv tsi tau nwg los ua kuv tug. Sim neej no kuv tsi xyav tau ib tug laug laug tsi zoo nraug nrug kuv ua neej. Laug laug tsi zoo nraug. Cas koj lub mis txwv no yuav has tau zoo dlaag? Kuv yim loj ko ces laug laug tsi zoo nraug lawm. Ob xyoos no kuv saib nwg mas cas yuav khuab khov muag dlaag. Yog li kuv sab tawv ntxwv saib muab nwg hloov, hloov nkaus thooj koj lub hluas ib ntxwv, cej tawm moog muaj plhoo ntxwv. Niam laus Pav, ua lub sab ntev ntev a, mej txuj kev hloov tau npaum dlaag xyoo las, ua cas has hloov ces hloov las? Lub neej ces ua nab las mas xyav hloov ces hloov las. Cov zoo leej twg tub xyav xwm mas. Tab sis yog lawm, cov plaub no muaj ntsis luj tag, yuav ua tuaj zoo xyav. Nkauj Mim, ua no mas, koj muab koj tus ib qev khaws kuv ob nub mas, kuv xyav xwm saib thooj li cas. Koj yuav qev kuv tug? Koj txhob xav, kuv txawj coj txhob tuaj txog koj li. Koj txwj tes txob dlaag las, cov no qev tsi tau a, kuv mam li ua tuaj zoo mas, kuv tsi txawj muaj puas li. Thaum kuv coj txhob tuaj rau koj, kuv txawj paab koj muaj ntsuab huv huv li. Niam laus Pav, peb tug cov lug no yim qhuav yim tub li tag las, cov lug no muaj ntsuab txeg ua nab kab tau a. Xav txag txag, xav txag txag, vim tas koj lub ko nwg yog txhab li ni, yog kuv qev lug no ntshai nwg tsi tshua phem kuv hab tag. Tsi yog txhab li tub tsi phem koj tag mas. Yog li kuv khaws txaj koj, kuv thuam. Ua cas has koj? Cas koj yim has yim tshuab plhu lawm las, has lug saib tsi taug kuv li a? Koj has ua cas na? Kuv ho twg tshuab plhu las? Kuv kha tso koj, sim neej no kuv has lug twg yog lug twg, kuv ua cas has lug saib tsi taug koj lawm las? Kuv has lug twg txhum las? Koj has txeeb noog kuv, koj tub xyav qev kuv li koj. Koj has txeeb noog kuv ua dab tsi? Kuv xyav hloov ib lub txhab li, kuv tsi tau xwm txaug cov koj tag. Kuv xyav qev coj mus caij saib, kuv coj mus xwm saib koj ua tau moog yoos, saib koj muaj zug tsi muaj zug, koj moog tau xo nam kiv tes saib koj zoo xwb es ua caag lawm. Koj txwj tes has lug ua dlog ua dlig li koj rau kuv las. Kuv ua caag ua has lug ua dlog ua dlig lawm las? Kuv xyav hloov ib lub txhab li coj mus xwm saib, kuv txhum las koj tsi qev khaws kuv, kuv muab txaj muag, kuv txhum taag lawm koj yog. Koj tus Nkauj Mim no nub nab koj yog ua caag lawm? Kuv tseem tsi ntxeev, thaum kws koj yuav nwg koj tseem tsi xwm ua ntej las. Kuv xyav tsi txug tas koj tus nam los paab pug laug ntawm koj, nub no koj has lug ua dlog ua dlig li koj. Huam no kuv tsi xyav pug hlo koj lub ntsej muag las, kuv tsi ua las, huam no kuv tseem tsi ua las, tsi ua tseem tsi ua las. Has npaum cas tsuas tseem caag xab li koj tus tuab neeg ntawm koj. Chim tuag kuv las. Nkauj Mim ua caag? Nam los paab xyav hluas nraug xyav vwm lawm las, nwg has rau kuv tas nwg yuav qev kuv tus hluas nraug mus swv ob peb nub, has txawm muab txaj rau kuv, has txawm muab hu lwm xab rau kuv. Moog tseem tsi tes lug las, tsi qev tseem xuam las mas. Nam los paab, koj saib kuv kab siv tau? Koj muaj hab? Muaj, kuv tus dlaab tsi tub muaj. Yog li koj nkaag lug. Ua li. Saib dab tsi saib? Koj ua dab tsi? Koj ua dab tsi na ha? Koj txo kuv, koj ua dab tsi? Sai Ntxwg txo kuv, ua dab tsi? Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog ib lub tshuaj uas mob plab kis. Yog tias koj yog tus neeg uas mob ncauj plab, mob plab huam, mob plab kav txhab, koj noj tsis tau qaub noj tsis tau ntsim, noj thaum twg mus ces ua rau koj lub plab mob mob kub kub thiab ntsim ntsim, ua rau koj noj zaub noj mov mus nws pheej khuab ntawm koj tus koob siab tsis hnov poob nram plab, mob huam mus rau koj lub plab, ua koj lub plab mob mob kub kub thiab ntsim ntsim, mob huam mus rau koj ob tug leeg plab, ua koj suav koj ob tug leeg plab nws ntsuj ntsuj thiab nws dhia dhia, mob huam mus rau saum koj tej leeg xwb qawb ua rau koj mob mob leeg xwb qawb, tshav ntuj tuaj los ua rau koj tiag tiag taub hau, ua rau koj mus ua dab tsi los yuav vau yuav vau, ua rau koj yog tus neeg daj daj ntses thiab yuag yuag lawm no ces yuav peb lub tshuaj no coj mus siv na. Lub tshuaj no yuav pab tau zoo. Tsis tas li tseem tshuav lub tshuaj mob pob txha nim khuav tawm tshiab no thiab. Lub tshuaj mob pob txha nim khuav tawm tshiab no ces yog ib lub tshuaj uas koj mob yam tes yam taw, mob txha, mob tej niag leeg xwb kawb txha tej no, koj mus ua teb los yog koj npleem ko taw txaug koj tej hauv caug tej ntxuab tej qhov no ces koj siv lub tshuaj no thiab na. Lub tshuaj no lub tshuaj mob pob txha siv tau zoo heev. Xws li kuv poj niam txhais ko taw twb ntsuab ntsuab nyuam qhov ob hnub peb pleev ces twb zoo thiab na. Kuv poj niam cov nqaij cov du roog ntsuab ntsuab zoo, peb kaus tsheb ces pluav tsaug nws txhais ko taw ces peb muab lub no pleev ces nws twb zoo lawm thiab na. Ces lub tshuaj no yog zoo rau peb cov kwv tij Hmoob mus ua teb mob yam tes yam taw, mob leeg xwb kawb tej no mus nrog kaum tej no, qhov twg mob los txhuam qhov twg los yeej tau na. Yog mob tej koj tej leeg tej no ces tshuam los yeej tau. Lub tshuaj no yog lub tshuaj mob pob txha nim khuav tawm rau xyoo no na. Yog tas leej twg xav tau peb ob lub tshuaj no lub twg no ces hu tus npawb xov tooj nram qab na na. Ces ua tsaug ntau.